Tere! Olen tulnud 10. juulil Marule Konsumete, et välja loosida Raasiku valla võrkpalli turniiri alagruppide asetused ning samuti Facebookis toimunud reklaamkampaania auhinnad, milleks on 2 võrkpalli. Et esimene võrkpall läheb siis loosi nende vahel, kes jagasid seda plakatit Facebookis. Ja siin on kõik, kes siis läksid arvesse. Kaasa kannab kõrvetatu Endi jaoks nüüd teeme kõik, kes meid keelata Küll võib see, mis tundmatu nii ahvatlev näi Ja nüüd siis otsime juhusliku Fortuna, kes võtaks selle õnneliku võitja välja. Vabandage, on teile ikka aega? On. Et saate meile mängida Fortunat, et me loosime praegu võrkpalli välja. Lüstele läbi. Võite siis seda kaamerasse ka näidata. Aitäh teile! Ja nüüd loosime välja teise võrkpalli, mis läheb siis loosi registreerunud võistkondade vahel. Ja nüüd leiame endale uue Fortuna, kes siis loosiks selle õnnelise. Tere, kes teile meid käega, et loosida mängida meil siis Fortunat. See tunne iga hetkega vaid suuremad saab. Sinu naeratust ma näen soovin vaid. Nii, sõltu vaatleja. Ja palli võidab siis Kurgla. Aitäh teile! Ja nüüd loosime välja alagruppide asetused. Selleks on pantud siia pulki meest kõikide registreerunud meeskondade nimed. Registreeris siis 7 meeskonda. Ja esimeses alagruppis osaleb siis 4 meeskonda ja teises alagruppis on 3 meeskonda. Ja otsime jälle endale Fortuna, kes siis need alagruppid välja loosid. Vabandage jõhte siis praegu. Meil oleks vaja Fortunat, kes loosiks välja selle aastase võrkpalliturniiri siis alagruppi. Esimese alagruppi siis võtad siis kohe 4 liht. Üks aeval võtta 4. Nii, esimese alagruppis on siis Kurgla. Siis on Kuldari Gang. Igavere meeskond. Sa vaatad need lapsed. Ja viimane, esimesse siis jääb Härmo Noored. Nii, loosime nüüd välja ka siis kohe teise alagruppi meeskonnad. Nüüd te võtta viimased siit. Aa, need 3 või? Jah, vaatame, kes teise siis jäid. Nii, on siit üks aaval. Aruküla palliklubi. Peningi pallurid. Ja Maika tiim. Aitäh teile! Sellega lõpetame. Kõigi suvede soojus hoidev lõputu